relève avec le temps avec les engagements. Chassé croisé, prend ce jour-là.
La course est en train de bien comprendre. Anthony coincé. Ouais. Les deux morts. Ah, c'est reparti. Ah oui, bang! Pas de quartier, come on! Le conseil à côté, ouais. Il y avait l'occasion de captionner. On dirait qu'il l'a pas vu. Le deux est parti. Oh, le 127, il y a le roux, là. Ça va pas bien. Rien en tout. Les gars, faut qu'il y ait des contacts, faut que ça bouge un peu, des problèmes au 128 également. Oui. Les contacts vont changer. On est coincé. Pour le 8 également, je pense. C'est Éric Normand. Ça commence à être très difficile, on est pas mal dans la fin. Ça a tombé silencieux. Oui, hein? On va valider qui a porté les derniers coups. Pour